que cela finisse! Ordre du roi! Non, pas toi! Votre Majesté! Silence! Quoi? Votre Majesté! Je vais te le dire. Votre Majesté, la reine se meurt. Le roi ne doit pas se lamenter encore. Rien ne serait hâté ni tardé alors que Dieu seul connaît. Votre Majesté, c'est que la foule, les prêtres, le royaume entier sont agenouillés comme nous le sommes. Ah, ce serait une immense charité, une action sainte que de laisser sonner les cloches, de lever l'interdit que vous avez lancé contre les cloches. Non! Plus de cloches! Égorgez les cloches! Elles ont battu pendant des nuits et des jours. Ma tête est pleine de chiens et de cloches. Nous mourrons bien sans cloches dans ce palais. Comme s'il ne se passait pas chaque heure des femmes qu'on jette au charnier sans trompette. Et faudra que je prie aussi, que je pleure, que je blêmisse. Quel acteur devrait me l'apprendre? Et où sont mes acteurs? Viens, écoute la volonté du roi. Je veux qu'on sonne les cloches, oui, mais de petits glas, de tout petits glas pour les petits tympans de Sa Majesté. Et où donc en est cette agonie? Notre Majesté, sans doute, est savantante de prolonger ce souffle, ce dernier éclat de prunelle. En vain, les savantantes de sauver... Charlatan! Ah, par là! Le roi est triste. Le roi a du chagrin. Je pleurerai sur toi comme tu aurais pleuré sur moi, chère petite reine. Et Folial! Bouffon! Les chiens t'auraient-ils dévoré? Vos chiens sont les chiens du roi, sire. Ils mordraient vos courtisans, non vos valets. Sournois! Tu me manquais! Il t'aura fallu tout ce temps pour égorger mes chiens? Ils ne commirent d'autre faute que de saluer hargneusement la mort, ce maraudeur. Les chiens, je les ai caressés. Je sais parler au roi et aux chiens, sire. Mais ces derniers vraiment m'attendrissent. Les chiens étaient tristes. Ils souffraient, sire. Pauvre chien. Moi je souffre aussi. Pauvre roi. Oh, pas comme un chien, oh! Je souffre selon le protocole. M'as-tu vu sangloter? Non. Eh bien, tu n'as rien vu alors. Et toi, quoi? Que faisais-tu? Tu pleurais? Mais bon, C'est à cause des chiens. prétends-tu faire mieux que le roi? J'entends vous montrer combien ces méprises sont faciles. Il n'a donc rien de spirituel à tirer de toi pour fond ma cave. Mais qu'as-tu? Un air de circonstance. Voilà des semaines, de noires semaines. Et tu te mords pour ton propre compte. Alors que ton métier est d'être hilarant. Et pas une farce pour ton roi, pas une. Pourquoi moi je suis derrière moi? Je piétine votre ombre. Ah, je te retrouve. Tu es de nouveau toi-même, arrogant, perfide, non pas malicieux, débordant de faconde, comme les bouffons italiens ou français, mais taciturne et vindicatif, exactement comme ceux de ta race. Il y a du diable en toi. Laissez-moi monter à mon grenier. Je voudrais dormir. Faudrait-il que le roi reste seul? J'ai sacrifié mes années à vos nuits. Me voici à bout de force. Sire, ma pensée est éteinte. Le sommeil a fui ce palais. Les heures passent dans une hallucination glaçante. Pitié pour le bouffon qui a sommeil. Pas encore. Faut attendre que la mort s'en aille. Il m'essied de rire quand la mort travaille.
Et que me reste-t-il alors si mon bouffon devient triste et gagne le sommeil? Et puis, qu'est-ce que cela te fait que la reine se meure, que la mort travaille? Ne croirait-on pas que c'est ta femme ou bien ta fille qui s'en va au royaume des vers? Farce invente! Les lieux n'inspirent guère. Et évidemment, tu n'es pas dans tes bons jours. Suis-moi. Je serai bouffon, tu seras roi. Sire, je veux par mes ébats dissiper vos pensées dolentes. La reine se meurt. En bouffon dévoué, je varierai sur ce thème. La reine, l'infortunée. Moi, je m'en moque. Ce n'est pas ma fonction que de me chagriner. La reine morte. Pff. On en trouvera une autre. Ne suis-je pas né bouffon, sire? De nature grimacier, perfide et dissimulée, semblable en cela aux femmes. Et la reine, cette femme, qui mit le temps d'un regard pour mesurer mon inanité et me vouer au plus absolu mépris. Elle a jugé mon âme et mon corps, et a vu que je n'étais qu'un bouffon sous mes habits magnifiques. Je me fusse comporté en roi, qu'elle ne s'y serait laissée prendre. Croyez bien, sire, que j'ai tout fait pour la séduire, oh oui. Pourtant, rien. Je me prodiguais, mais un bouffon racontait jamais sa vie. Il danse. Blasphémateur! Celle qui meurt, elle est belle, pure et sainte. Elle meurt à cause du silence et des ténèbres de ce palais, où les murs ont des yeux, où les salles des fêtes recèlent des trappes et des instruments de supplice. Elle meurt de vivre parmi des êtres sinistres, loin du soleil, séquestrée étrangère. Elle meurt, reine sans peuple, et d'un royaume où coûte le sang, où règnent les espions et les inquisiteurs. Je vous le dis, la mort est une bienfaitrice, dont j'ai souhaité la venue comme vous l'avez souhaité vous aussi. Elle s'en est arrivée très vite, car elle ne traîne jamais loin de ces lieux qu'elle partage avec la folie. Est-ce bien prudent de parler si librement? Tais-toi, bouffon! Je connais tes farces les plus abjectes. Tu es un salisseur, épris d'ordures, amoureux de nains et d'histrions, et dont les mornes délectations vont du fumet de la chair qui brûle au bavardage des perroquets. Mais si Dieu ne te saisit pas à la gorge, c'est qu'il te réserve la fin des robes, ou pire. Sire, ne m'accablez pas ainsi. Mon métier n'est pas très noble, certes, mon métier est de blesser. Mais puis-je savoir, moi qui suis en marge de l'humanité, ce que peut être l'amour, la douleur des autres? Je sais que vous avez été le seul à la comprendre, cette incomprise. Cette reine, pour vous, elle avait de ces regards. Non pas de ces regards glacés qui me laissaient grelottant de honte, mais de ces longs et humides regards de chienne reconnaissante. Je sais que malgré la conspiration des murailles, des verrous et des laquais, vous avez accédé à son âme. Vous avez possédé son corps. J'ai le vertige. Sur ma damnation. Mais dis-moi, qui de nous deux a du génie? Vous êtes grand acteur. Grand acteur sommes-nous. Et c'en est assez. La force est finie. Reprenons nos identités. Ma couronne, je suis le roi. Ma couronne, je suis le roi. C'est moi le roi puisque j'avais l'amour d'une reine. Mais gardez l'amour. Rendez la couronne. Votre Majesté, la reine. Quoi, la reine? Parle, je suis le roi. J'annonce au roi que la reine est morte. Le roi doit venir, quel qu'il soit. Dieu l'accueille. Le diable l'emporte. Après la farce, la tragédie. La reine est morte. Laissez-moi l'absoudre. Mais les sacrements sont-ils faits pour les bouffons? Mon pauvre bouffon. Une reine, mon père. Ça se trouve. Mais un bouffon. Au nom du ciel, venez. Oui, j'ai du chagrin. Alors la reine est morte.